Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na. Tini khe chung India bai China ron onglaimo ni kaukma no tui se sa ye khnalai na. Khe lai thanngnai video rao wo gbangma aini viewers rao comments khe nai tong ou, India bai China ron onglaimo ni kaukma no tuibigra di. India bai China le brekhe ye ron onglaiphi, kma wo phehlai ye brao le ron onglai ye thanngphi, abo ni kaukma rao no sa ye khnari ra di hing ye gbangma brouh comments khe nai tong ou. Khe abo ni baoh panda wo tini bo video wo khe ang nrao no phnuh ye ri nai, India bai China le brephuh wo ron onglaiphi, akhe tma ni baoh panda wo ron onglaiphi, abo joto suh ni kaukma rao no. Khe chung tini ni jora wo nai ye naiha sing khe, India bai China ron onglaimo wainoi onglaimo si ou chung chini India ni historical record ni deing yo ha sing khe wainoi ron onglaimo tong ou. Waihama khebu 1962 wo, hing khe tre waihama khebu 1967 wo. Hing khe chung tini yo sa ye khnalai naima khe 1962 ni kaukma no se sa ye khnalai na. 1962 wo India bai China brekhe phehlai ye thanng, akhe India bai China phehlai ya kho ni skang wo le India bai China le brekhe ye tongphi, China rao le brekhe ye tongphi, abo joto suh kaukma rao no paha nrao no A to Z sapai ye khnari nai tini bo video wo. Khe abo ni baoh panda nrao video no raisa mo ching kathaoh ya jora nai tong di. Khe tre channel no bo subscribe khe khong ye ta sing khe subscribe khe ri di, tre bodei samung chong video song nrao buskang wo pho nuhsao phi nai baoh panda wo. Khe phai di taoh wo chung asuh kau bang saimani khe ye taoh wo chung chini kaukma ni jila wo hahlai na. India bai China brekhe ron onglai 1962 wo tma ni baoh panda wo phehlai ye arphuh wo ron onglai ye thanng mi abo joto suh kaukma rao no. India bai China ni bsing yo ron onglaimo ni kaukma rao no sa ye tha sing khe, India ha maipaimo ni ching yo tini ni jora wo chung nai ye naiha sing khe dophe noima ká ye tong ha, China bai India rao phehlaimo. Hing khe abo dophe noima rao khe brephuh brephuh wo hing khe, poila ni dophe hama khe ong ha 1962 ba 1962 son wo, arphuh wo pho India bai China rao phehlai ye ron onglai ye thanng ou. Khe abo ni dophe noima khe ong ha 1967 ba 1967 son wo pho, arphuh wo pho China bai India rao phehlai ye ron onglai ye thanng ou. Hing khe tini yo chung sa ye khnalai naima khe, 1962 ba 1962 son wo India bai China rao brekhe phehlai ye akhe tma ni baoh ye ron onglai ye thanng mi, abo ni kaukma rao no se tini chung bo video wo sa ye khnalai na. Hing khe bo 1962 wo India bai China phehlai ye thanngmo khe bo khe keha boundary dispute ongmo ni baoh panda wo se, ba border dispute ongmo ni baoh panda wo se, border simana ha aroi rihlai thing yo, abo ha aroi maisoing thing yo se, abo ni khe salai ye se India bai China phehlai ye thanng ou. Hing khe abo ni skang pho no samchingsa phehlaimo tong ou India bai China rao. India rao le China rao bai le phehlai yag naima mungha pho no naimo le kroi. Arpho China rao India rao no cha yag ya khe ye ongmo bthaima rao tongpai ou. Khe abo bthaima rao le tma, abo pho nrao buskang wo khna ni mai nai, abo pho ang nrao no sa ye khnari nai. Khe taoh wo chung salai ye naigra na, 1962 wo tma ni baoh panda wo khe ye China rao India rao bai phehlai ye thanng. Hing khe arphuh wo phehlaimo rao khe bodei khe se, China rao khe chini India ni bsing yo je ha tongmo, Arunachal Pradesh ni keha Tawang hing yagnaima district, abo no brao ni ha hing ye abo no brao mai ni mchu ou, ba abo no brao demand khe ou. Hing khe abo ni khuiphi ye Kashmir wo pho keha Ladakh wo tong ou, Aksai Chin hing yagnaima part, abo ma area. Hing khe abo no pho brao ni China wo maisoingmo ha hing ye brao abo no pho demand khe ou. Hing khe abo ni khuiphi ye tre Sikkim ni bsing yo pho sisa ha tong ou brao demand khemo, abo no pho no brao demand khe ye tong ou. Hing khe bo zaga kenoi ketham no tui ye se, abo ni khe salai ye se, jang India bai brao phehlai ye thanng ou 1962 wo. Hing khe abo khe brekhe hing khe, bo je Arunachal Pradesh wo bo keha Tawang hing yagnaima district tongmo, bo ma khe brao ni China wo Tibet hing yagnaima ha bai aroi kláisoingmo hing ye brao demand khe phi ou, are mi bo le chini China ni ha se hing ye China rao bo Tawang hing yagnaima district no brao demand khe ou. Khe jang India rao pho no bo Arunachal Pradesh ni bo Tawang hing yagnaima district no bo no, bo le chini ha se, bo le Arunachal Pradesh le chini India ni aroi se, are mi bo Tawang hing yagnaima district pho chini ha se, are mi chung le bo le nrao China no le rimai ya hing ye jang India rao pho no bo no khaohsih ou. Hing khe abo ni khuiphi ye jang Ladakh Kashmir khaoh bai nai ye thanng sing khe, Kashmir wo khe keha Ladakh hing yagnaima ni bsing yo Aksai Chin hing ye area ri yagmo tong ou. Hing khe abo zaga no pho China rao brao ni keha maisoingmo zaga hing ye brao demand khe ou. Abo khe brao ni China ni bsing yo keha Xinjiang hing yagnaima zaga tong ou, abo zaga bai aroi kláisoingmo hing ye bo Aksai Chin no pho brao demand khe ou. Hing khe jang India rao pho no bo keha Ladakh ni bo Aksai Chin hing yagnaima le, bo le chini Kashmir ni keha part se, ba chini India wo kláisoingmo ha aroi se, are mi chung le bo Aksai Chin hingmo no le nrao China rao no le rimai ya hing ye jang India rao pho no khaohsih ou. Khe abo dei khe ye bo border dispute ongmo ni baoh panda wo ba bo border ni ha aroi rihlai thing yo aboro wo salai ye se phehlai ye thanng ou. Hing khe abo ni skang rao wo sisa tre tre yo phehlaimo rao khe abo no taoh wo chung sa ye khnalaigra na. Khe taoh wo chung ron ni kaukma no sa ye khosni skang wo, abo skang ni kaukma rao no pho sisa silaigra na, ba abo ni uklau ni kaukma rao no pho sa ye khnalaigra na. Khe abo dei khe ye 1962 wo India bai China ron onglai ya kho ni skang wo le India bai China le bari klahapa kaham khe ye tongsalai ye phaimo se, bari kthalai ye, abo dei khe sainglai ye chla hapal, broi hapal khe ye tongsalai ye phaimo se. Abo rao khe brekhe brekhe hing khe, taoh chung sisa background ni kaukma no salai ye naigra na. Hing khe bo China wo skang phuh wo khe 1949 rao wo khe, 1949 wo khe arphuh rao khe 1947, 48, 49 bo ni kchar rao wo khe civil war se ong ye tong ou, civil ron, keha public bai public khe ye phehlai ye ron onglaimo, abo ma brao ni ha wo bodei khe ong ye tong ou China rao ni. Hing khe arphuh brao ni bo civil war kathaohmo khe 1949 wo no kathaoh ha, arphuh wo pláinai rao khe bo Communist Party brao no pai ha. Khe bo no sa tha sing khe CPM party hing ye je kchaoh party rao brao no pai ye thanng ha abo ron no. Hing khe abo dei khe ye brao plái ong ye brao abo ha no brao mai ye thanng ha China ni mainland no. Hing khe abo dei khe pai ye brao 1949 no no brao ni ha pho mai ha. Hing khe 1949 no China rao civil war wo plái ong ye brao ha maipaimo ni yakgu wo khe, abo ni borsa yakgu wo 1950 wo khe China rao Tibet ha wo hah ye brao attack khe ye ha. Abo Tibet ha khe bo pho taoh wo le China ni part no ong thanng ha. Arpho skang phuh wo khe bo Tibet khe, bo khe China bai juda se. China bai Tibet khe juda se. Bo Tibet wo khe keha raja rao se ha tui ye tong ou, raja hing no chung ma sanai ha. Raja dei khe ongnai rao se arphuh khe ha tui ye tong ou, abo bung khe Dalai Lama se hing yag ou. Hing khe bodei khe ye China rao 1950 wo khe aro Tibet ha wo hah ye brao attack khe ye ha, abo Tibet no pho brao ni China wo khohsoing ye la ni mchumo ni baoh panda wo khe ye. Hing khe 1950 wo abo dei khe China ni siphai rao Tibet ha wo hah ye brao attack khe ye Tibet ni ha kphaoh ha brao seh ye la khui ha 1950 wo. Hing khe abo ni paibi phi khe bo 1950 wo no China rao India rao bai pho yak romlai phi ou, keha diplomatic relationship hing ye keha agreement sign onglai ye. China bai India le chung le keha chla hapal broi hapal kaham se, are mi chung le aboi so pho kaham khe kthalai ye chung le tongnai hing ye kose lai ye arphuh wo yak romlai ye keha diplomatic relationship abo ni khe ye paper wo sign khe lai ou. Hing khe bo diplomatic relationship sign onglaimo khe 1 April 1950 wo se, 1 tarik April 1950 son wo se diplomatic relationship China bai India rao onglai ou. Khe abo dei khe ye China bai India chla hapal kaham khe arphuh ching yo ongsalai ye phai ou. Khe abo ni tongdei tongdei chádei chádei khe tre bosi ni ktham lai ye thanng ha. Laipaimo ni yakgu wo khe China bai India ni kchar wo uchih ha tre keha Panchsheel Agreement hing ye brao sign khe lai phi ou. Arphuh khe chini India ni Prime Minister khe Jawaharlal Nehru se bung se Prime Minister ong ye tong ou. Khe bo brao China ni houhgra bai akhe jang chini India ni houhgra brao pal khe malai ye keha Panchsheel Agreement ba five principle phung yag ou, aboro wo sign khe lai phi ou. Hing khe bo five principle ba Panchsheel wo khe boro khe kaumung thaiba khuisa yagmo tong ou, aboro khe tma tma hing khe China bai India le khnang aboi so pho ba jephuh wo pho keha bai tre keha wo chung tha ye attack khe lai ya. India pho no China no attack khe yag nai, akhe China pho no India no kekto khe yag nai. Abo dei khe soilaimo khe abo ni khuiphi ye tre China bai India le keha chla hapal kaham, broi hapal kaham khe keha khathoilaimaimo, pholan dei yo pho khathoilaimaimo, akhe tre bkha bsaoh pah wo khathoilaimaimo khe se chung le keha tonglaimo se ong ha hing ye. Khe abo ni khuiphi ye India bai China ni bsing yo je brouh pho chung no kekto khe ni nai ha sing khe ba chung no attack khe ni nai ha sing khe, India no khe yag ha sing khe chini China rao pho thanng ye nangkhruh nai, akhe China no khe yag ha sing khe India rao pho phai ye nangkhruh phai nai hing ye kose laimo. Khe abo ni khuiphi ye tre tre business hing di, kma hing di, rangkho poicha jugalai thing yo ba deso no chari ye tuisa yag naima ni lama wo pho chung le pal khe ye bkha ba khe samung tanglai nai, akhe tre chla hapal kaham khe ye aboi so pho chung le jouhha ni krunglai ye tongnai hing ye aboro wo kose yagmo keha agreement paper Panchsheel hing ye tong ou. Hing khe aboro pho sign khe lai ha 1954 wo khe. Khe abo dei khe ye no 1949 ching yo 1954 ni jora wo le India bai China rao bari khe ye chla hapal kaham khe ye brao snaihlai khaoh ye se tong ou. Khe abo dei khe no tongsalai ye phai ou. Khe abo dei khe tongdei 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 1956 ching yo khe, arphuh ching yo khe sisa China bai India rao phehlai naima raisalai ye thanng ha. 1956 wo khe brekhe ye phehlai yag naima phaiphi hing khe, phehlaimo so le ong ya khou, arphuh China rao chá yag ya ong ye thanngmo. Abo khe tma ni baoh panda hing khe, 1956 wo keha China ni ching yo lama ktor snam ye tuibi yagmo tong ou, keha highway road, lama ktor khe ye gari kma kmo abo dei khe thannglai phailai ongmaimo hing ye lama snam yagmo tong ou. Abo lama khe Kashgar hingmo ni ching yo Lhasa thanngmo lama se, bo Kashgar to Lhasa bo ni kchar wo se lama snam yagmo tong ou. Hing khe bodei khe 1956 wo brao abo dei khe road construction khe ou. Khemo no India rao pho khupor mai ye, India rao khe abo no brao no lama, je brao lama snam ye tongmo, Kashgar ni ching yo Lhasa thanngmo, abo lama no brao construction khe ri ya ba abo lama no brao snam ri ya. Tma hing khe India rao ni choungmo khe bo Kashgar bai Lhasa thanngmo lama no China rao no chung lama snam yag nai ri ha sing khe ba lama ktor pari ye ri ha sing khe China rao khnang aboiso wo pho chini India no brao, chung brao bai maha suh wo phehlai tha sing khe chung no attack khe nai ba chung bai phai ye ron khe nai, brao ni baoh panda wo samung klái ye thanng nai hing ye India rao pho choung ou. Khe abo ni baoh panda wo no bo Kashgar bai Lhasa ni kchar wo khe chini Kashmir pho no maising ye tong ou. Lhasa bai, sorry, Kashgar ching yo Lhasa wo phai nai ha sing khe Kashmir dei khe hah ye se ma phai ou. Hing khe Kashmir wo khe abo keha Aksai Chin hing ye China rao demand khe ye toingmo area tong ou. Khe abo dei khe ye Kashgar bai Lhasa no lama snam ri ri ha sing khe abo je Kashmir ni bsing yo Ladakh part wo keha Aksai Chin hingnaima area no aboiso wo China rao abo no seh ye la ni choung ha sing khe brao tre kláima khe ong ye thanng nai, India siphai rao no phai ye brao kau ye bukhouh hoih ni kláima thanng nai hing ye choung ye India rao khe abo no brao mthaoh ye hoih ha. Khe abo dei khe ye China rao brao lama snammo no brao ma snam ya ong ye tha sing khe India rao no brao cha yag ya ong ye thanng ha arphuh ching yo. Khe brao bkha bsing yo bari khe ye India rao no cha yag ya. Khe abo ni khuiphi ye uchih ha 1959. 1959 wo khe Tibet ni ching yo je public khe tongnai rao brao keha khorang tuisalai ha ba brao keha movement khelai ha. China ni yak ni chung no phiouh ni ongthou, China ha rao chini ha no seh ye lamo ba chung no brao ni control wo khe toimo, chung brao ni control wo tongmai ya, chung chini ha ongmo dei chung chini yakmar mai mchu hing ye brao keha arphuh wo movement khelai ou 1959, bo khe Tibet ha rao se. Hing khe Tibet ching yo abo dei khe ye movement khe ye tong phuh ni somoi yo arphuh wo China ni siphaing rao thanng ye Tibet ni brouh no brao butouh khe ye uchih ha brao ni je movement khemo abo no brao thanng gulma khe ye abo no mthaohphi khui ha. Tma hing khe China rao khe 1950 wo pho Tibet ha wo thanng ye brao attack khe ye ha kphaoh ha seihpai ye lamo se. Khe arphuh ching yo no brao ni siphaing rao kma rao pho pah ha Tibet ha wo tong ou. Brao ni siphaing, brao ni army rao pho pah ha Tibet wo deploy khe ye toing yag ou. Khe abo dei no uchih ha 1959 wo khe Dalai Lama song ba Tibet ha ni brouh rao brao uchih movement khelai phuh wo pho abo dei khe China ni siphaing rao thanng ye gulma khe ye brao ni abo movement khemo no mthaoh ye brao no butouh khe ye abo dei khe thanng gulma khe phi ou. Khe abo dei khe Tibet ha wo tongnai rao no bu ye brao kekto khe ha sing khe, arphuh khe tma ong ha, Tibet ni ching yo 1959 borsi yo no, 1959 borsi yo Tibet ni ching yo keha raja, raja no chung ma sanaiha Dalai Lama hing yag naiha. Bo Dalai Lama bung khe India wo khaih ye phai ha. Akhe tre bini loge yo tre tre pho no bangma tong ou. Tibet ha ni ching yo refugee khe ye khaihkhouh ye ma phainai rao, Tibet ha ni ching yo soronarthi khe India wo khaih ye ma phainai rao. Khe abo dei khe khaih ye phai ha sing khe, Dalai Lama no India ni Prime Minister lasao ye kaham khe toing ha, akhe tre aro ni refugee khaihkhouh ye phainai ba soronarthi khaihkhouh ye phainai rao no pho India wo brao no leingma la yag nai ni jora ri yag ha. Tma ong mi hing khe, arphuh wo bo 1950 wo Tibet ha wo thanng ye attack khe tong phuh rao wo, khe 1959 no Tibet ha rao no butouh khe tong phuh rao wo, arphuh wo ha manang ni brouh keha pho brao ni khe khorang tuisanai kroi, akhe India pho no brao no nangkhruhmai ya phruh khe no ong ye tong ou. Arphuh bo Tibet bsing yo 1959 no Tibet bsing yo brouh rao khaihkhouh ye ma thanng phuh khe India rao khe nangkhruh ya hing pho brao no aro lasao ye, brao no leingma ri yag nai jora ri ya khe le khe ye brao no lasao ye no toing ha. Khe abo dei khe ye khupor mai ha sing khe, China ni ching yo khupor mai ha sing khe, China rao tre cha yag ya ha India rao no. Bo India rao se je thing yo pho bsing bsing brao se bo Tibet ha rao no nangkhruh ye tong ou. Are mi bo brao bai pho chung phruh khe tonglai nai ya, bo rao no pho sisa chung ma snam nai ha hing ye China rao chounglai ha. Khe abo dei khe ye 1956 wo pho China rao India rao no cha yag ya ong ou, brao ni lama tangmo, brao no tang ri yag ya khe mo ni baoh panda wo. Hing khe abo ni 1959 wo Tibet bsing yo je refugee khaihkhouh thanngnai rao no India wo lasao mi hing ye abo ni khe pho brao cha yag ya ong ou. Khe bodei khe ye kluh kluh ko tong dei tong dei yo khe bodei khe arphuh sa arphuh sa khe ye India bai China rao phehlai sa ye phai ha. India rao le mungha pho no choung ya, tma hing khe je 1950 wo diplomatic relationship, abo ni 1954 wo Panchsheel Agreement sign khelaimo dei khe ye brao pho asuh sa le bkha hamya choungnai ya hing ye India rao khe choungmo tongmo ni baoh panda wo China rao no khathoi ya, brao bodei khe chung bai phai ye ron onglai phainai, tma khe phainai, chung no hamya khe phainai hing ye, abo dei khe ye India rao khe choung pho no choung ya. Khe abo dei khe tong dei tong dei no sala wo khe China ni siphai rao phai ye aska samani attack khe phai ha, abo khe 20 October 1962 wo, 20 October 1962 wo China rao poila phai ye India rao no attack khe phai ha. Abo attack khe phaimo zaga rao khe buktui buktui yo hing khe, abo khe Arunachal Pradesh ni Tawang district wo, abo ni Sikkim wo pho phaiphi ou, abo ni Aksai Chin hingnaima bo Kashmir ni bsing yo tong ou, Ladakh ni keha part se. Aksai Chin bo zaga krungtham wo brao ni siphai hoih ye brao attack khe ri ha. Khe boro wo China rao brao aska sa se phai ye attack khe phai ou, maha khupor ri saomo pho no kroi, abo dei khe India army rao le maha zai khe pho no ongsao mai ya, brao bodei khe phai ye hamya khe phainai pho no choungsao ya. Khe India ni siphai rao le radio khna se kchangma khe msalai ye brao le enjoy khe pai ye tong ou. Khe abo dei khe tongsaomo ni jora wo se aska sama ni phai ye China rao attack khe phai ou. Hing khe bo Tawang district, akhe tre Aksai Chin, Sikkim, boro khe brao skang ching yo pho ha demand khe tongmo, brao ni China ni aroi kláisoingmo hing ye brao claim khe tongmo se. Khe abo dei no 20 October 1962 wo khe brao phai ye attack khe phai ha. Khe abo dei khe ye 20 October 1962 ba 20 tarik October 1962 son no China rao askasa India rao no attack khe phai phuh ni somoi rao wo, arphuh wo chini India ni Prime Minister Jawaharlal Nehru bung pho India wo kroi, bung khe arphuh wo Nepal wo se thanng ye tong ou. Akhe abo ni bung mungha se thaoh ya, tre chini Defence Minister ba Raksha Montri V K Krishna Menon hing yagnaiha bung pho India wo kroi, bung khe bo London wo thanng ye tong ou. Abo dei khe India ni houhgra rao pho arphuh wo sasaoh ni ha wo se kroi, being ni ha wo thanngpai ye tong ou khe, ongphuh ni jora wo se China rao phai ye attack khe phai ha. Khe arphuh India ni Prime Minister Jawaharlal Nehru bai Defence Minister V K Krishna Menon brao khupor mai ha, nrao ni India wo le China ni siphaing rao thanng ye attack khe ye tong ha, are mi nrao le taoh le tma khe nai hing ye brao no song yag phuh khe brao sa ye khnari ha, is, are ong le bo China rao le bodei khe asuh chla pal kaham khe onglai ye tongmo se, asuh so khe ongphi ha le. Are mi jepho brao no drao sao ye tongnai ni baoh panda wo nang khe jepho ongthou, jepho relai saogra di nrao hing ye, India Army rao no brao permission ri ye ri ha. Khe abo dei khe permission ri ha sing khe, je maimo sning, je maimo ni jora wo India ni army rao pho mkha kraoh khe tong ye no, janja ni border, janja ni post wo tong ye brao China ni siphaing rao bai relai sao ye tong ou. Khe arphuh wo bo 1962 India bai China ron onglai phuh wo, ron onglai yagnai ni baoh panda wo siphaing ri yagmo rao khebu, China ni ching yo khebu 80,000 ba 80,000 siphaing ka ou, hing khe jang chini India ni ching yo khebu 20,000 ba 20,000 chouh se siphaing tong ou ba army rao tong ou. Khe 20,000 siphaing bai China ni 80,000 siphaing se arphuh wo bo 1962 wo kaulai ye ron onglai ou. Hing khe tre bo Arunachal Pradesh ni bsing yo bo je Tawang district hing yagnaima area, bo no khe brao NEFA hing ye pho claim khe phi ou, bo NEFA khe North East Frontier Agency se, bo North East Frontier Agency brao ni abo keha maisingmo zaga hing ye brao abo no claim khe ou. Hing khe arphuh wo 1962, 20 October 1962, arphuh wo khe brao poila phai ye attack khe phai ha, nrao bo sal rao no mkha toimai khe ham nai. 20 October 1962 wo khe China rao askasa phai ye brao attack khe phaimo ni salthe rao se. Hing khe arphuh wo brao abo dei khe ye phai ye attack khe phaimo ni salbroi ni bsing yo no, 20 October ni ching yo brao ron raisa ye, salbroi ni bsing yo no brao abo Arunachal Pradesh ni keha ha Tawang district wo pah ha aro ni army rao no brao kau ye, brao aro ni bukhouh ye, brao zaga se ye laphai ha, capture khe phai ha. Khe abo dei khe ye salbroi ni bsing yo no brao Tawang ching yo tre India wo hahsoing biphi ye, brao Tezpur hing yagnaima ni jora wo souhphai ha. Bo Tezpur khe bo khe Assam ni keha district se, Assam bsing yo ni keha district se. Hing khe Tezpur hing yagnaima ni jora wo China ni siphaing rao souhphai ha, ha seihsoing phai ye thanngmo India rao no. Khe abo dei khe ye brao Tezpur ni jora wo ha seihphai khe, brao Tezpur ni jora wo khe bathaoh ha, tre le India wo hahsoing ya khe ye tong ha. Akhe brao ni houhgra rao bai pho no brao no mthaoh ya ha. Ong ha tre le nrao India bsing yo ta hahsoing sti, aro je nrao capture khemo, aro ni jora wo no nrao tong sti, aro bathaoh sti, tre thanng ni nang ya hing yag khe, China ni siphaing rao pho no Tezpur ni jora wo no brao aro wo tongphai ha. Hing khe jang tre Aksai Chin ni kau no sa ye tha sing khe, ba Kashmir ni kau no sa ye tha sing khe, jang Ladakh khaoh bai khebu keha Rejongla hing yagnaima district wo keha Josulgaon hing yagnaima para tong ou. Abo Josulgaon wo pho hahsoing ye, ba Rejongla district wo China ni siphaing rao hahsoing ye, ajang pho no attack khe ye tong ou. Khe India rao le asuh ho zaga khaohnoi khaohtham wo attack khe nai pho no choungsao ya arphuh wo. Jang Arunachal Pradesh wo pho attack khe phi tong ou, are Sikkim wo pho attack khe yagphi ou, are jang Kashmir wo pho thanng ye Ladakh part wo hah ye Rejongla district wo thanng attack khe phi ou khe zaga khaohtham khaohtham brao attack khemo ni baoh panda wo khe ye siphaing rao bari khe ye India army rao leing ha arphuh wo. Khe arphuh no ajang Rejongla hing yagnaima district wo tongsaonai chini India army rao bari khe ye bkha kraoh srohmo ni baoh panda wo. Arphuh wo aro wo tongsaonai rao khe brouh khrouh rizaha khrouh kholpheh broi chouh se tongsao ou, siphaing 124 army chouh se arphuh wo tongsao ou. Hing khe tre China ni ching yo thanng ye attack khenai rao khe khrouh saisa ka ou, China ni siphaing khrouh saisa se 124 army rao no thanng ye attack khe ou. Hing khe aboro Rejongla district wo arphuh wo major khe tongnai khe Sultan Singh hing yagnaiha, akhe tre tre bini loge yo captain rao pho no tongpai ou. Khe arphuh wo bo Sultan Singh, Major Sultan Singh song se brao ni siphaing 124 bai China ni 1000 siphaing abo brao bai relai sa ou. Bo 124 Rejongla district wo army tongsaonai rao khe, bo brao khe Haryana ni siphaing rao sroh se, Haryana ni ching yo phainai army rao sroh se. Hing khe arphuh wo bodei khe no brao relai sao ha, China ni siphaing khrouh saisa bai, jang India army 124 army rao brao je maimo sning jora wo brao bkha kraoh khe ye keha pho aro zaga ni brao lori ya khe ye, chung thoi pho thanng thou, chini mkring kma pho mai nai ya thanng thou, arpho chung bo ha no le China rao no le ri ya hing ye brao bkha kraoh khe ye joto kau baha la khe brao kri ya khe resaolai ha. Khe abo dei khe ye relai sao dei, relai sao dei no brao betha khe ye kaulai ha, kaulaipai khe, arphuh wo India ni ching yo siphaing thoi ye thanngnai rao khebu 124 ni bsing yo 114 ba 114 jona siphaing arphuh wo thoi ye thanng ou. Hing khe tre khebu je jadi khaihkhouh ye brao tola wo khaihkhlai ye phai ye tre post wo brao phai ye aro wo naisao ye tongphai ha. Hing khe 114 jona thoimo ni bsing yo boro wo Major Sultan Singh pho no maising ou, bo Sultan Singh pho no arphuh wo no thoi ye thanng ou. Khe tre ajang China ni kau no sa tha sing khe, China ni siphaing rao le thoimo rao le asuh himbo si ya, brao le phaimo pho no gbang, thoimo pho no gbang, abo dei khe brao le betha khe thoi ha. Khe abo dei khe brao ni siphaing bo se thoipai tui tui ong ha, China ni siphaing rao pho se. Arphuh no brao ni brouh gbangmo ni baoh panda wo khe ye, akhe tre jang India wo khebu slái kaham, ostro kaham pho no kroi, abo ni baoh panda wo bari khe ye arphuh wo kaulai ye, jurdo onglai ye, ba ron onglai ye, India rao chem ye thanng ha. Khe abo dei khe China rao abo Ladakh, Kashmir ni bsing yo ni keha Ladakh hingma Aksai Chin area no pho brao capture khe ha, capture khe ye pah ha, aro ni siphaing rao no ba aro ni army rao no brao bukhouh ye kaukhouhpai ye brao aro ni ching yo khaihri ye hoih ha. Khe arphuh 1962 wo India bai China ron onglai ye tongmo ni jora rao ni kaukma rao no sa ye tha sing khe, chini India ni kau no sa sing khe, chini India khe arphuh wo khe bari khe ye deso pho no raohmai ya khou, ba ha ktor khachamo pho no ba pho no baluh ya khou, akhe yakoung pho no raohmai ya khou khe ong ye tong khou. Hing khe chung joto si ou, 1947 no se chini India khe ha mai ye tong ou. Khe 1947 ni bsing yo pho se, 1947 ha maipai droi ni somoing yo pho se, Kashmir khe ye Pakistan rao bai ron manglai ou India rao khe. Khe abo dei khe arphuh pho ron manglai phi ou. Khe abo ni taoh bo uchih 1962 wo khe askasa China rao bai attack khe yag ye boro pho ron manglai phi ha. Khe abo dei khe ron bai ron, ron bai ron khe onglai ye tongmo ni bsing rao khe ongmo ni baoh panda wo India rao khe bari khe yakoung pho no raoh ya khou. Akhe tre economics, technology ni jila wo pho no asuh develop ong ya khou. Khe arphuh wo China rao khe bari khe economics wo brao khe develop ong ye tong ou, ba rangkhau poicha wo brao khe bari khe phaing ka ye tong ou. Khe abo dei no brao ni thing yo India ni slái sisa ostro kaham kma kmo abo dei ma rao pho brao ni thing yo tong ou. Khe abo ma ni bsing no nai ye no China rao India rao no attack khe ou. Tma hing khe brao si ou, India rao taoh wo asuh brao develop ong ya khou, brao ni thing yo asuh ostro kaham kroi. Akhe tre brao ni thing yo rangkhau poicha pho no asuh ho, brao ni economics ni jila wo pho no brao ni asuh develop ong ya khou. Are mi, taoh wo chung India rao no thanng ye attack khe ha sing khe, India rao no chung attack khe ha sing khe, chini baoh panda wo bari khe jora kaham ong nai, chung brao no kláima khe ye plái khe ye lamai nai hing ye choungmo ni baoh panda wo se brao sidaoh nouhdaoh wo se phai ye China rao India rao no attack khe phai mi se. Khe tre jang India army rao ni kau no sa ye tha sing khe, arphuh chini India army rao khe, arphuh wo mai pho se kaham khe ma chá ya. Mai pho kaham khe ma chá ya, tma hing khe China rao supply line brao cut khe mo ni baoh panda wo, brao supply line mthaoh mo ni baoh panda wo, time to time border wo thanng ye, chámung nungmung souh ye mai ya, ba toing ye ri mai ya chini India ni ching yo. Khe abo dei khe mo ni baoh panda wo chini India ni siphaing rao, bari khe chini India ni army rao brao arphuh wo houhkhoimo bai khe ma tongpai ou, mai pho se brao sala ni phai ya rao mai chá ye, brao abo dei khe ye ron onglaipai ye ma tong ou. Hing khe tre kutai hing di, jota hing di, chang zaga wo thu yag nai kai yag nai ni baoh panda wo pho, kaham khe brao ni thing yo kutai ktung pho kroi, jota kaham pho kroi, jota klau, jota abo dei khe, yeng ongnaima zaga rao wo, zaga kchang rao wo, ka ye thu ye tong yag naima pusaoh rao pho no brao ni thing yo kroi. Tma hing khe chung si ou, Kashmir rao, akhe tre Arunachal Pradesh ni bo Tawang district rao wo ha sing khe juhan se yeng klái ye tong ou, aboro khe borof kláimo zaga ba yeng klái ye betha khe kchang phai ye tongmo zaga se. Abo deima zaga wo se jurdo ba ron onglai yag nai ong ye tong ha sing khe, aboro wo tong nai baoh ye kutai ktung pho nang ou, jota ktung pho no nang ou, abo dei khe nang ye tongmo ni bsero wo se, jang India Army rao ni thing khe, brao ni thing khe kroi, brao ni thing yo canvas jota rao bai se ka ye brao ron no ma thannglai ou. Khe tre sa ye tha sing khe, jang mai kaham khe ma chá ya ongphimo bai, houhkhoiphimo bai, are jang kutai ktung kroi kchangphimo khaohha, mai houhkhoimo khaohha bai khe se, arphuh wo khe chini India rao bari khatungsungha khe se chini India ni army rao brao arphuh wo China rao bai ron khe sao ye ma tong ou. Khe tre arphuh wo bo 1962 rao wo India bai China phehlai ye ron onglai tong phuh ni somoi rao wo le, chini India le bari khe kangal ongmo ni baoh panda wo ba kaya bai chuh yamo ni baoh panda wo khe ye, being thing yo se rangslau kong ye tong ou, being thing rangslau kongmo khe abo khe tre being thing ya China wo no kong ou abo pho. China rao thing yo se rangslau la ye, deso no nai ye ma tong ou. Rangslau lai yagmo rao khe bsa ha hing khe, joma wo 9000 crore ka wo China ni ching yo India rao rangslau lamo. Hing khe bo rangslau lai yagmo bank khebu AIIB bank se, the Asian Infrastructure Investment Bank hing ou, ba China World Bank pho hing yag ou abo no. Khe abo khe China ni bsing yo se tong ou abo ma bank khe. Hing khe bo China World Bank ba Asian Infrastructure Investment Bank wo India rao pho no 6% le brao pho pal ong sing ou, ba 6% le brao ni pho chini pho no maimar tong ou aboro wo. Khe 6% khe India rao pho no pal ong sing ye tong ou. Khe arphuh main khe China ni ong ye tong ou, abo khe China World Bank. Hing khe bo China World Bank ching yo se arphuh rao wo khe rangslau la ye India rao khe ha no nai ye tong ou. Tma ong mi hing khe China rao khe brao ni economics ni jila wo bari khe develop ong ou, brao ni economics wo high tong ou chini India ni slái arphuh rao wo. Khe brao ni rangkho poicha khamaimo bangmo ni baoh panda wo brao ni thing yo sisa chuhmo tong ou. Khe abo ni baoh panda no India rao khe brao ni thing yo slau lai ye se, akhe tre chla pal pho no kaham khe ye tonglaimo ongmo ni baoh panda wo China rao pho no rang slau rao kma rao ri ye arphuh wo tong ou. Khe time pho no ang nrao no sapai ye khnari ha, 1962 rao nunglai ya kho ni skang rao le India bai China le bari chla pal kaham khe tonglai sa ye phaimo se hing ye. Khe abo dei khe ye ron onglai dei, onglai dei, onglai dei khe ye ron onglaimo thaohlai ya khe ye sal gbangma lai ye thanng ha, salchi salchra abo dei khe lai ye thanng ha. Khe abo dei khe lai ye thanng ha sing khe, jang chini India ni Prime Minister Jawaharlal Nehru bung pho kpaltha busa ye bung pho ma uana ha, is bo China rao le, taoh le jepho, chung no le jepho yak hoihnai ya, jepho je brao mai mchumo ha le chini India ni ha no brao le pah sihsoing ye lakhaoh ya ha mjora le, brao le chung no le yak hoihnai ya hing ye choung ye uana ha. Hing khe tre keha no help saing yag nai ba keha no nangkhruhma saing yag nai pho no keha no pho nai ye nuh ya chini India rao khe. Arphuh wo khe keha pho chini India rao no khe direct help khe nai kroi. Srai khe ye mkha hing ye keha pho chung no nangkhruh ni mchu nai kroi. UK hing di, USA hing di, abo dei khe je ha ktor ktor khe kha chá tongnai rao ching yo chung direct help mai ya, khe tre China rao khe brao bai krunglai ye brao khe help mai ye tong ou. Khe abo ni baoh panda wo chini India ni Prime Minister pho uana yag ha. Akhe tre jang chini Defence Minister, VK Krishna Menon hing ye nai ha, bung pho no bari khe uana yag ha. Tma ong mi hing khe arphuh wo chini India rao pho mchu mi ha sing khe Air Force rao no use khe mai ou ba Navy rao no use khe mai ou. Arphuh wo Navy rao no use khe ha sing khe ba Air Force use khe ha sing khe, chung India bai China ni kau no sa tha sing khe, China rao slái yo khe India rao se Air Force wo khe arphuh wo khe phaingnang ye tong ou. Khe Air Force bai khe relai ye tha sing khe chini India paimai ni pho tong ou arphuh wo. Bo se arphuh chini Defence Minister ba Raksha Montri bung khe permission ri ya Navy rao no thanng ye ron khe nai ni baoh panda wo. Tma ong mi hing khe, abo dei khe ye chung Air Force rao use khe tha sing khe ba ron ni birkhong rao tui ye chung kaulai ye tha sing khe ba China no thanng ye attack khe ha sing khe, China rao pho are le tong ya, brao pho brao ni Air Force ba brao ni jet fighter use khe nai. Abo dei khe ong ha sing khe tre chini ha wo tre khaukchuimo souhphai nai, ba tre chung asari klái ye thanng nai, khe ha ni brouh pho no gbangma thoi ye thanng nai hing ye simo ni baoh panda wo khe ye Defence Minister VK Krishna Menon bung khe mthaoh ye toing ha Indian Navy rao no, jepho tonggra di chung nai ye tonggra na, jepho je ongmo onggra sto hing ye mthaoh ye toing ha. Khe arphuh wo Air Force rao no use khe ha sing khe China rao pho brao pho paimai ni betha khe raoh le raoh nai, himba arphuh sisa deso ni baoh panda wo ba ha ni baoh panda wo, ha ni brouh je public tongnai rao baoh panda wo, choungmo ni baoh panda wo khe chini Defence Minister bung abo permission no ri ya. Khe abo dei khe ron onglai dei, onglai dei, onglai dei khe, baha khe jang China rao bu jepho salbroi salbroi se thaoh ya khe ye, abo dei khe ron thaoh ya ong ye tong ha sing khe, chini India ni Prime Minister Jawaharlal Nehru bung pho bari khe choungsuh ye nai ha, akhe bung betha choungsuh paimo ni yakgo khe bung keha lama mai ha, abo khe tma hing khe, je khe ong pho, bo China rao bu ron ongmo bu mthaoh ya, are mi chung pho, are are le chung pho tre chini ha no le brao no seih ri mai ya hing ye jang chini Prime Minister Jawaharlal Nehru pho no bung pho ron wo chem khe ye kau ri yag naima le bung pho no kose ya ong ye tongmo ni baoh panda wo khe ye, ajang America no tongnai rao no chini India ni Prime Minister Jawaharlal Nehru bung kautoing soi ye bung keha chithi hoih ha. Kautoing soi ye bung chithi hoihpaimo ni yakgu wo khe, abo kautoing yo soimo khe bodei khe ye, achu, chini thing yo le ostro kaham, akhe ostro kta kta rao bu kroi ongphimo bai. Akhe jang China rao bu chung no salbroi horbroi se phai ye attack khe ye chung no chini ha wo hah ye kekto khe ye tongphimo bai. Are mi chung le tongskhu se kroikhaoh si kha le, bo China rao le jepho chini ha no sihkhaoh ye la ye ha jora le chung no le yak hoihsi nai ya. Are mi nrao se chung no achu, je khe pho nrao se chung no nangkhruhgra sti, nrao ni America ni ching yo nrao ni jet fighter hoih ye chung no sisa nangkhruhgra sti hing ye chini India ni Prime Minister Jawaharlal Nehru bung America no chithi hoih ha ba kautoing soi ye hoih ha. Khe abo dei khe ye India ni ching yo kautoing soi ye hoih yagmo maisao ha sing khe, arphuh wo, America no governor ong ye tongnai khe John F Kennedy hing ye nai ha se. John F Kennedy bung abo kautoing soi ye hoih yagmo no maisao ha. Maisao ye bung pore pai ye nai ha sing khe, bung pho India no bari khe maya chá ye khatungsung nuh yag ha. Abo dei no bung reply ri ha, India wo tongnai joto chini takhu mkhu rao, hanao phaiyong rao, nrao keha pho ta uana di. Chung nrao ni baoh panda wo khe ye chung bahcha ye relai yag naima, chung zai ong nai. Akhe nrao ni khe ye chung chini fighter jet, jet fighter pho hoih nai. Akhe tre chini army rao no pho no, ba chini air force rao no pho no, nrao ni ha wo chung hoih ye, China rao ni yak ni nrao no phiouh naima chung nangkhruh ye nai hing ye John F Kennedy bung reply yo khe ye sa ha. Khe abo dei khe ye American rao India rao no nangkhruh nai zai ong ha hing ye jang China rao khupor mai ha sing khe, arphuh khe China rao tma khe phi ha, China ni houhgra Mao Zedong hing ye nai ha, bung khe 19 November ni hor wo khe bung keha announce khe ha, ba bung keha sakhlai ye ri ha China ni houhgra Mao Zedong hing ye nai ha. Bung sakhlaimo rao khe brekhe hing khe, ong ha taoh le chung tre le India rao no thanng ye chung kekto khe si ya, India rao no tre chung ha thanng ye seih ye la si ya, je chung capture khemo aro ni jora wo no chung thaoh nai ha. Are mi chung ceasefire announce khe ye ri ha, chung ceasefire khe ye tre chini siphai rao no pho no mthaoh nai ha, akhe tre chini osro makmo abo rao no pho no chung slái pathong pho ruihsa la ye tre chung ro no naima ni khaoh bai chung yapri se si ya hing ye bung keha sakhlai ye ri ha Mao Zedong. Hing khe bo ceasefire hingmo khe, bo khe keha ro mthaoh naima ni kau sakhlaimo kauma se. Ceasefire hing khe osro sasro paha slái pathong abo thumsa ye siphai rao paha je ron ni khe yapri se tongnai rao no mthaoh sapai ye lamo keha kau se ceasefire khe. Khe abo dei khe ye mthaoh ye brao kau sakhlai ye ri ha. Himba arpho 19 November wo ajang Mao Zedong bung abo no announcement khemo no India rao daiphoi khupor maisao yamo ni baoh panda wo khe ye sisa late ong ye thanng ha ba sisa baluh ye thanng ha. Arpho 24 hours ba 24 ghonta ni yakgu wo khe India rao pho khupor mai ha, ajang ni Mao Zedong hingnaiha China ni houhgra bung kau announcement rimo. Khe abo khupor no maisao khe India rao pho no jepho brao bai akhe relai tong le, chung le painai ya, taoh le paimai ya khong ye si ye tongmo ni baoh panda no brao pho je China rao ceasefire announcement khe ha sing khe brao pho abo kau no la ye no brao arphuh nchi yo khe jang bai jang bai malai ye, houhgra bai houhgra malai ye, yak romlai ye, abo ron no brao mthaoh ri ha 21 November 1962 wo khe. Khe arphuh wo 21 November 1962 wo salai ye bujunglai thanngmo khe bodei khe ye, jang China rao khebu bodei khe sa ou, je brao capture khe phaimo ha, jang Assam ni kau no sa ye tha sing khe ba Arunachal Pradesh, Tawang district yo brao ha seihsing ye phaimo, Tezpur ni jora brao souhphai ri ye, ha seihphai ye thanng ha. Hing khe China ni houhgra rao khe bodei khe saphi ou, China rao khe, chung chini siphai rao je capture khemo, Tezpur ni jora brao capture khe ha. Are mi chung bo Tezpur ni ching yo 20 kilometer mklau ongkhlai nai, akhe nrao pho no, nrao ni India ni siphai rao pho no, nrao je border je ha aroi ri yagmo, aboro ni ching yo tre 20 kilometer nrao pho mklau ongsloih di hing ye brao kau rilai ha. Khe abo dei khe ye kau rilai ye no, arphuh wo 20 kilometer, 20 kilometer mklau ongsloihlai ye no, arphuh wo khe abo ron no mthaohlai ye hoih ha. Khe abo dei khe ye no bo 1962 wo India bai China ron onglaimo le arphuh no thaohlai ye thanng ha. Boro nrao bkha toing di, poila wo raisamo khe, poila wo ron raisamo khe 20 October 1962 wo se, abo ni kathaohmo khebu 21 November 1962 wo. Khe brekhe ye kathaohlai hing khe, boro khe China rao ceasefire announcement khemo ni baoh panda wo, ba China rao brao sasaoh wo mthaoh ye la hoihmo ni baoh panda wo khe ye, arphuh wo ron kathaohlai ye thanng ou. Hing khe joma wo ron onglaimo rao khebu, nougkha talha salha ron onglai ou, 20 October ni ching yo 21 November jora, 1 month, 1 day, basuh ho jora wo ron onglai ye no kathaohlai ye thanng ha. Khe abo dei khe arphuh wo no China rao India rao no askasa phai ye attack khe ye brao chini India ni ha gbangma baro seih ye lakhui ha. Aksai Chin hing di ya khe tre jang Arunachal Pradesh khaoh bai hing di khe jang bai jang bai khe brao arphuh rao no ha seih ye la ha. Khe arphuh wo spo le pai ha hing khe arphuh le China rao no plái ong ye thanng ha. Tma mi hing khe chini India rao khe arphuh khe bari khe ye yakoung raomai yakho phaing kai yakho khe ye ong ye tongmo ni jora ong mi China ni yak wo arphuh no chem ye thanng ha 1962 ni ron onglai phuh wo. Khe bo 1962 ni ron wo no India rao poila ron no chemmo hing ye pho no chung simai ou. India rao poila ron no chemmo khe 1962 China ni yakpha wo no chem ou. Himba arphuh 1967 wo khe China rao no pho uchih ha abo ni yakgu su yagphi ha, arphuh wo khe 1967 wo khe China rao no India rao pho mchemphi ou. 1967 ni kau rao no taoh wo ang nrao no tre sa ye khnari si ya, tma hing khe topic bari khe lau ye thanng nai, tre kaukma tre keha wo hah nai hing khe, are mi tini khe chung bo 1962 ni kauma no jora salai ye no tini chung boro no kathaoh ri na. Khe 1967 ni kaukma rao no khnang tre buskang rao wo sa ye khnalai na. Tma hing khe India le bo waiha wai ni chouh ya ron manglaimo, gbangma se ron manglai ha. Pakistan bai sroh ron manglaimo se waibroi de waiba ka ha, akhe tre China bai khebu wainoi ron manglai ha. Khe abo dei khe jepho ron bai ron, ron bai ron khe sroh se chini India le onglai ye ma tong ou. Boro phehlaimo khe bo deso khongnoi chouh bai se phehlai phehlai ou, China bai Pakistan. Bo China bai Pakistan bai se India rao khe phehlai ou. Khe boro ni bsing yo gbangma ron onglaimo rao tong ou, nrao no ang skang pho no sa khnari ha, 1971 wo khe India bai Pakistan ron onglaimo. Khe abo ni khui ye tre Kargil war manglaimo pho tongphi ou, khe tre Kashmir war, abo rao pho no gbangma tong ou ron manglaimo. Khe abo ni kaukma rao no pho chung kluh kluh khnang tre buskang rao wo sa ye khnalai naima choung na. Khe tini yo khe bodei khe ye no chung bo 1962 ni ron ni kaukma khe bodei khe no ong ha. Plái khe ye ong ye thanngnai rao khebu China rao no pai ye thanng ha. Hing khe tre jang siphaing rao ni kau no sa ye tha sing khe, 80,000, 80,000 China ni siphaing bai 20,000 India ni siphaing kaulai nai ha sing khe, nrao sasaoh pho choung nai di, brekhe paimai nai chung bsa ha, chini India pho bsa ha phaing kamai nai. Khe abo dei khe omo ni baoh panda pho siphaing pho no brao ni gbang, akhe tre slái pathong ostro kam pho no brao ni thing khe gbang tong ou. Abo dei khe omo ni baoh panda wo brao chini India no mchem ye brao arphuh wo plái khe ye chini ha no seih ye la ou. Khe phai di taoh le chung India rao le tma ni baoh panda wo so khe ye chem ye thanng mi, India rao ni thing yo khaukchuimo tongmo rao le tma tma, abo ma points no pho sisa chung salai ye naigra na. India rao China ni yakpha wo arphuh wo chem ye thanngmo rao khe, bo joma wo point kebroi keba tong ou, abo ni baoh panda wo se chem ou. Poila ni Points kehama khe China rao askasa phai ye brao attack khe phaimo ni baoh panda wo chini India ni army rao maha pho zai kroi sao, brao maha pho zai kroi jomja kroi khe tongsaomo ni jora wo askasa phai ye brao sihkhao dei khe phai ye brao kau ye hoihphaimo ni baoh panda wo khe se chini India rao chem ye thanng ou. Khe abo ni points number kenoima wo khe bo chini India rao khe brao no kha pho no khathoi ya, akhe asa pho no khe ya, China rao phai ye India rao no bodei khe attack khe phainai hing ye chini India rao khe choung pho choungsao ya. Khe abo ni points number kethamma khe bo India ni siphaing rao khe brouh pho no bang ya, India ni army khe tang pho je sapai ye phaimo 20,000 chouh se joma wo India army tong ou, pa ha border broi border broi manang dalao ye se 20,000 chouh chini India army tong ou. Khe ajang China ni khe bo joma 80,000 brao ni siphaing deploy khe ou, abo 1962 ni ron no lema ni baoh ye. Khe abo dei khe ye brouh bangmo ni baoh panda wo brao chini India no kláima khe paimai ha. Khe abo ni tre points kebroima, abo ma khe bo chini India rao khe krungha wo pho direct help phaimo kroi ba krungha wo pho nangkhruhmo srai khe maimo kroi. American hing di, USA hing di, abo dei khe ye krungha wo pho no UK, USA abo brao thing yo nching yo direct khe ye help maimo kroi. Khe jang China rao khe abo brao bai krunglai ye, sisa brao khe direct help rao pho no maiphi ye tong ou. Khe abo dei khe ongmo ni baoh panda wo pho no boro no chini India rao chemmo klái ha. Khe abo ni khuiphi ye tre points number kebama wo khe economics akhe tre technology ni jila wo pho chini India khe arphuh khe asuh ho develop ong ya khou, rangkhau poicha pho no asuh ho khamaimo kroi khou, akhe tre jang technology ni kau no sa ye tha sing khe computer science hing di, akhe tre machine kol ostro slái pathong kaham kaham rao pho no arphuh wo khe chini India rao wo khe kroi ong ye tong ou. Khe bo joto suh khaukchuimo tongmo ni baoh ye se chini India rao khe bo 1962 ni India bai China ron onglai thing yo arphuh wo chini India rao China ni yak wo chem ye thanng ou. Khe taoh wo ni kau no sa ye tha sing khe, taoh khe chini India pho no betha technology ni jila wo hing di, economics ni jila wo hing di, skang ni no nai ye tha sing khe betha khe taoh khe develop ong ha. Khe taoh wo ni jora wo China rao batai sa hing khe taoh le China rao betha khe khaukchui nai. Taoh wo ni jora wo le brao hiao ye ma khaihmo ni jora ong ye thanng ha chini India pho. Are mi no China rao taoh wo khe asuh ho chini India no batai rao ya ong ye thanng ha. Arpho chini India rao China no taoh wo pho brao no ron baoh panda wo tre batai rao nai ya hing ye choung ye khathoi ya. Tma hing khe China rao jephuh wo pho brao chini India rao no attack khe mai ou. Abo ni baoh panda wo no chini India rao pho taoh wo khe tre army rao pho gbang, akhe tre strong khe ye, kraoh khe ye, tre thongla kraoh khe ye, taoh khe chini border bai border bai ye chini India army rao pho naisaopai ye tong ou. Khe bo joto suh ksung kautma sa ye phaimo rao no ha, 1962 ba 1962 yo India bai China rao le brekhe ye phehlai ye thanng, tma ni baoh panda wo ron manglai hingmo ni kautma rao le. Khe taoh le nrao srai srai khna ye mchimai nang khna, 1962 wo India bai China brekhe ye ron onglai, akhe tma ni baoh panda wo phehlai ye brekhe ye ron onglai thanng mi abo joto suh rao no. Khe boro wo chung si yag naima khe, India bai China ron onglaimo khe, bo keha arphuh wo border dispute onglaimo ni baoh panda wo se, ba border ha baohlaimo, abo brao ni ha aroi maisinglaimo no salai ye phehlai thanng se. Khe abo dei khe se 1962 wo khe India bai China phehlai ye thanng ou. Khe nrao no ang kaukma wo pho sa ye khnari bi ha. Aksai Chin hing ye naima khe Arunachal Pradesh ni keha Tawang district hing ye naima, abo deima rao wo aro wo je ha aroi kláilaimo, abo ni khe ye se salai ye phehlai ye thanng ou. Khe boro wo 1962 wo India bai China ron onglaimo rao khe, joba wo nougkha talha salha ron manglai ou. 20 October 1962 wo China rao askasa phai ye attack khe phai ye, arphuh nching yo no ron raisalaimo pho ong ha. Hing khe kathaohmo khebu 21 November 1962 wo ron kathaohlai ou. Abo khe brekhe kathaoh hing khe China rao brao sasaoh wo mthaoh ye laruhmo ni baoh panda wo, ba brao sasaoh wo ron mthaoh ye mo ni baoh panda wo ceasefire khe ye brao ron no mthaoh ye hoih ou. Hing khe tre boro painai rao khe China rao no pai ye thanng ha, arphuh wo le 1962 ni India China war wo le China rao no pai ye thanng ha. India rao arphuh wo chem ye thanng ha, tma hing khe India rao khe bari khe ye ha wo, deso wo develop ongmai ya khomo ni baoh panda wo ostro kaham kroi, slái pathong kaham kroi, akhe tre economics, technology pho no develop ong ya mo ni baoh panda wo khe abo ni sahka wo China rao bo askasa phai ye attack khe phaimo ni baoh panda wo khe ye India rao no chem ye thanng ha. Khe bo joto suh kaukma rao no 1962 wo India bai China brekhe ye ron onglai, akhe brekhe phehlai, abo joto suh rao. Khe tini ni video le bo no, bo video no nrao chayag ye tongmi asing khe nrao like khe di, khe tre channel no bo subscribe khe kho ye ta asing khe subscribe khe ri di, tre bodei buskang wo kaukma kaham kaham rao sa ye khnalai nai ni baoh panda wo khe ye. Khe tre nrao ma suh kau samchumo rao ta asing khe, ba nrao ma suh kau tirimchumo rao ta asing khe nrao comments box wo comments khe ye nrao no comments khe siri mai nai. Khe tini chung boro no kathaoh gra na, nrao video no raisa mo ching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.